Sichiujiu number 4, fourth prize, fourth position ga wang kamibo sai Dunwi, pabam sai, khang khoi le sai bia. Dunwi lai. Third position, Bible recitation ga third position wang sai Withui. Machai se khang khai ya. Bible recitation second position ga wang kamibo sai Palam Jothiu. First position ga wang kamibo sai Wijailui. Wijailui. Waisai, katingmai Bible kataoboga second, Nchanglu. Nchanglu. Second. Katingmai Bible kataoboga first position wang kamibo sai Mazaikam. Bible kataobo second sai Tingkhai. Second position Tingkhai. First position namai Bible kataobo sai Mister David. Wangwai. Sai, men akhammai volleyball kam thinboga Pairiang Wanjai niu first ngaolune. Khang padu sai wine. Volleyball. Chiusai, men volleyball first position wang kamibo sai Bamkhabo. Bamkhabo team. Member mai bamsai khang padu sai ya. New building, new church building fund haise kangzanboga third prize, third position ga pi, haise pasumboga pi makeng khai kamibo pu, 1000 je 100 pikhai mine, kadibo sine, khang padu sai wine. Church building fund ga haise charity kapibo tingga, 1560, second position, Pram Thinlungbo, Mister Pram Thinlung. Hai palingga hai pi kalan bam no. Haise building fund ga first pi makeng thubo kusai, Mister Chowkidar, new Chowkidar. Kai Nungsi. Piwang keng thubo, Mister Kaisan, 1250 khang padu sai ya. Bai orang thubo pulun sia. Khang tu sibam. Bo pulun. Sai third, talent kanzanboga third wang kamibo haise Lubin nai Rachel 500 500-e. Saniu leader mainiu lottery khoilu tanai chiu khoibo tingga Lubin jai khoi pai mi-e. Mani mao khai mi tulo chiubo tingkhai 500. Haikum mai puilungmai ko kiwang maran jalo khai mi, mi jai ni tingkhai mia. Missus Dani. Dani. First, ai wang maran kathubo pui. Mai puilungmai. Chiusai, second, wang maran thubo pui, hangga wang maran thubo pui. Sai, Missus Liangwi. Liangwi. Chiu ga macha bi-e. Pui hangga wang maran thubo pui, sibo hangga wang maran thubo pui. Pasumbo, chakhuang te pasumbo ga bam kamibo sai, Missus Wilaipi, kachimi ga kam, poi sai ya. Arena mai. One. First ngaobo haise, Masinbam. Class 1 ga first ngaobo. Haide Baptist School ga sui. Chiuse, Kaitunsi, class 2 ga first pa haise ngaolu-e, pa haise Catholic School ga ni. Mai puilungmai pao. Second kangao mai pao sai, haise, young girls chiu rama. Carol boga, mi-e, chiubo tingga, mathiuniu aliu chunwi jiu pi kuangbo tingga, piwang makeng kathubo, 1200 haise Mister Kairilung. Prize pikhaibo gara, pikhaibo raga niu loi mia, makumra haisu pi makeng mi jengniu, private maide pikhoi maide.